وفقنا وإياكم في هذه البكرة المباركة في صلاة الصبح في جماعة. وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى الصبح في جماعة ظل في ذمة الله إلى أن يمسي، ومن صلى العشاء في جماعة بات في ذمة الله إلى أن يصبح. ما معنى في ذمة الله؟ أي في جوار الله، أي في حماية الله، فمن آذاه فكأنما آذى الله سبحانه وتعالى. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhtar memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, yang telah memberikan kita taufik pertolongan di pagi yang penuh barakah ini untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah. Nabi SAW bersabda, orang yang melaksanakan sholat subuh berjamaah maka dia akan berada di tanggungan Allah Subhanahu wa taala sampai sore hari. Dan barang siapa yang sholat asar berjamaah maka dia akan bermalam di dalam tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Apa maknanya di dalam tanggungan Allah? Dia berada di dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Dia berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Maka siapapun orang yang mengganggu dirinya, maka seakan-akan dia mengganggu Allah Subhanahu wa taala. أخبرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم بفضيلة صلاة الصبح والجماعة في الصبح، هي أفضل الجماعات لأنها أشق على النفس، وكلما شق على النفس كان فيه الأجر أعظم. هذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيدتنا عائشة: أجرك على قدر نصبك. وأكثر ما يكون الإنسان يشق عليه هو ما يخالف هوى النفس، لهذا كان كلما خالف هوى النفس من الأعمال كان الأجر فيه أعظم عند الله سبحانه وتعالى. النبي محمد صلى الله عليه وسلم رجع من بعض غزواته مع أصحابه فقال: رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. قالوا: يا رسول الله، وأي جهاد أكبر من هذا وسيوفنا تقطر بالدم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: جهاد النفس. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau telah mengkabarkan kepada kita tentang fadilah, keutamaan daripada sholat subuh berjamaah. Dan sholat subuh berjamaah itu adalah paling afdalnya jamaah di dalam sholat. Kenapa? Karena lebih berat terhadap hawa nafsu kita untuk kita laksanakan. Dan begitulah ibadah setiap kali lebih berat terhadap hawa nafsu, maka pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih agung dan lebih besar. Sebagaimana pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Sayyidatuna Aisyah, "Wahai Aisyah, ajruki ala qadri nasabiki." Pahala yang engkau dapat sesuai kadar kepayahan dan keletihan yang kau alami. Maka setiap kali ibadah itu lebih berat terhadap hawa nafsu, maka pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih agung dan lebih besar. Pernah suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang daripada jihad, salah satu peperangan. Maka Nabi SAW mengatakan kepada para sahabatnya, kita telah pulang daripada jihad yang kecil menuju kepada jihad yang besar. Maka para sahabat bertanya kepada Nabi, jihad seperti apa yang lebih besar daripada jihad yang telah kami lakukan ya Rasulullah? Sedangkan pedang-pedang kami telah bertetesan darah. Maka kemudian Nabi SAW menjawab, yaitu yang lebih besar daripada jihad tersebut adalah jihad melawan hawa nafsu. Nabi Muhammad SAW ذات ليلة قام
من فراشه وصلى لله سبحانه وتعالى وسجد وابطأ في السجود. فلما قام من السجود قد ابتل ما تحته من دمعته صلى الله عليه وسلم، وكان يسمع إلى صدره أزيز كأزيز المرجل أي القدر عندما يغلي القدر من خشية الله سبحانه وتعالى. قام في دجى الليل حتى تورمت قدمه فقيل له وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، قال أفلا أكون عبدا شكورا. فكان أذكى الخلق الحبيب محمد وأخشاهم لله وأعبدهم لله سبحانه وتعالى وأحب الخلق إلى الله سبحانه وتعالى حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم عليه. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah suatu ketika beliau di suatu malam beliau bangun beranjak daripada kasurnya, daripada ranjangnya, kemudian beliau akan melaksanakan sholat, dan di dalam sholatnya beliau melaksanakan sujud dan melakukan sujud dengan waktu yang lama, sehingga sajadah yang digunakan beliau sholat itu menjadi basah karena banyaknya tetesan air mata yang keluar daripada mata beliau yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Dan terdengar daripada dada beliau suara seperti suara air yang mendidih tatkala direbus. Keluar itu suara. Kenapa? Karena saking takutnya beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana itu terjadi tatkala di tengah malam yang gelap gulita, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan sholat yang seperti itu sampai kaki yang beliau miliki ini menjadi bengkak. Kemudian Sayyidatuna Aisyah melihat hal tersebut, sehingga beliau bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kenapa engkau melakukan seperti ini sedangkan engkau telah diampuni dosamu yang telah lalu ataupun yang akan datang?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidatuna Aisyah, "Afala akuna 'abdan syakura? Tidakkah aku menjadi seorang hamba yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga aku melakukan hal tersebut?" Dan begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu adalah paling takutnya hamba Allah kepada Allah Subhanahu wa taala, paling bertakwanya hamba Allah, paling ahli ibadahnya hamba Allah, dan paling hamba Allah yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waqad akhbarana anna yawm al-qiyamah kullu 'aynin bakiyah illa 'aynun غضت عن محارم الله وعين باتت تحرس في سبيل الله وعين بكت من خشية الله. لهذا قال بعض الصالحين إن البكاء من خشية الله الدمع منه تطفئ كأمثال البحار من النار. الدمع من خشية الله سبحانه وتعالى إذا بكاها خوفا من الله فإن الله يحفظ له تلك الدمعة ويقيها النيران. فلهذا يقول المولى بالحديث القدسي: من خافني في الدنيا أمنته يوم القيامة ومن أمنني في الدنيا أخفته يوم القيامة. فكن على حذر من أمرك فإنك امرؤ
غافل وليس بمغفول عنه، فإن الله يمهل العباد لعلهم أن يرجعوا ولكن لا يهملهم، فإن الله سبحانه وتعالى يسر على العاصي لعله أن يتوب، فإذا ما تاب فضحه، فالله يسترنا وإياكم بستره الجميل. فكان السلف الصالح في غاية التشمير، مع ذلك يظنون في أنفسهم أنهم على غاية التقصير في حق الله سبحانه وتعالى. فما دمت تشهد أنك مقصر في حق الله فلا بد أنك تترقى في عبادة الله وفي طاعة الله حتى تكون في جوار حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم يوم القيامة. Nabi SAW juga telah mengabarkan kepada kita bahwasanya setiap mata akan menangis kelak di hari kiamat, kecuali beberapa mata yang terpejam daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, mata yang bermalam terjaga karena beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga adalah mata yang menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ulama mengatakan bahwasanya tangisan seseorang dari rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala, setetes saja daripada tangisan tersebut itu dapat memadamkan api neraka, lebih bisa memadamkan api neraka dibandingkan lautan air yang luas banyaknya. Kan tapi tetesan tangisan yang datangnya daripada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu lebih bisa berpengaruh. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi, siapa orang yang merasa aman daripada aku, yang merasa aman dariku, dia merasa aman sehingga dia bebas melakukan hal-hal yang diharamkan, maka aku akan memberinya rasa takut di dunia, aku akan memberikan rasa takut kelak di akhirat. Siapa orang yang merasa aman daripada aku di dunia, maka aku akan membuat dia ketakutan kelak di akhirat. Sebaliknya, barang siapa yang merasa takut kepadaku di dunia, maka aku akan memberikan dia keamanan kelak di akhirat. Maka hendaknya kita perhatian akan hal tersebut. Kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala karena sesungguhnya kita adalah hamba yang lalai, akan tetapi tidak dilalaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala amal perbuatan yang kita lakukan semuanya itu tercatat. Kita ini diberikan waktu oleh Allah Subhanahu wa taala, akan tapi tidak dibiarkan begitu saja melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian tidak dibalas, melakukan hal kebaikan kemudian tidak dibalas. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu menutup aib seseorang yang berdosa. Allah Subhanahu wa taala menutup aib seorang pendosa. Kenapa? Agar dia bertaubat setelahnya. Akan tapi jika dia terus-menerus melakukan maksiat dan dia tidak bertaubat, mungkin saja Allah akan membongkar aib dia dan dia dipermalukan di depan makhluk-makhluk yang lainnya. Oleh karena para salafus saleh, ulama terdahulu yang saleh, itu mereka itu di dalam beribadah kepada Allah, di dalam ketaatannya kepada Allah, mereka betul-betul bersungguh-sungguh di dalam puncak kesungguhan dalam beribadah kepada Allah. Di waktu yang sama mereka itu merasakan bahwasanya mereka adalah orang yang paling teledor melaksanakan hanya Allah Subhanahu wa taala, padahal mereka adalah orang yang paling bersungguh-sungguh di dalam ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaknya kita selama kita merasa bahwasanya kita teledor kepada Allah Subhanahu wa taala, teledor dalam melaksanakan hanya Allah Subhanahu wa taala, maka pasti
kita akan terus naik derajatnya di sisi Allah, naik di dalam ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kelak kita bersanding dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu qalbin laysa fihi khawfullah fa huwa qalb kharab. Ashbah bid-dar al-kharibah. Faqad qala Allah Subhanahu wa ta'ala fala ya'man makra Allah illa al-qawm al-khasirun. فكن دائما ذاكرا لله سبحانه وتعالى بقلبك وبلسانك، تفز بفضل الله سبحانه وتعالى. فإن من خاف الله وأطاعه في الدنيا أعطاه الثواب العظيم يوم القيامة. فقم على نفسك وعلى أهلك وأولادك تفز بخير الدنيا وخير الآخرة. Sesungguhnya hati yang di dalamnya tidak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah hati yang rusak, seperti halnya rumah yang rusak yang di dalamnya tidak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, la ya'manu makrallah illa al-qaumul khasirun. Tidaklah merasa aman daripada makar Allah Subhanahu wa taala kecuali mereka adalah kaum yang merugi. Maka hendaknya kita selalu berzikir kepada Allah, mengingat Allah Subhanahu wa taala baik dengan hati kita, baik dengan lisan kita, sehingga kita mendapatkan keberhasilan, kesuksesan di dunia dan kesuksesan kelak di akhirat. Dan juga kita perhatikan bagaimana diri kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, bagaimana keluarga kita dan orang-orang di sekitar kita, kita perhatian itu semua untuk agar mereka melaksanakan apa yang telah diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala. فهذا العمل السهل أن تصلي الصبح وتمكث في مصلاك إلى أن تشرق الشمس تذكر الله، يعطيك الله ثواب حجة وعمرة تامتين كل يوم. أخبر بذلك الصادق المصدوق محمد. لكن الشيطان يذكرك أشغال وأعمال حتى يخرجك من المسجد فيفوتك الثواب العظيم كل يوم حجة وعمرة وأنت في بيتك وأنت في بلدك دون أن تنفق أي مال. ذلك فضل الله، لكنه عسير لمن تلبس به الشيطان فأخرجه عن طاعة الرحمن سبحانه وتعالى. Ini adalah amal yang mudah. Tatkala seorang tadi melaksanakan sholat subuh berjamaah di masjid atau di tempat dia sholat di musholanya, kemudian dia berzikir kepada Allah, dia melakukan ketaatan kepada Allah sampai terbitnya matahari, kemudian dia akhiri dengan sholat 2 rakaat sholat sunnah isyraq. Ini adalah amal yang mudah, yang mana fadilahnya, keutamaannya kata Nabi, sebagaimana dikabarkan oleh Nabi SAW, dia akan mendapatkan, dicatat untuknya pahala haji dan umrah secara sempurna, pahala haji dan umrah secara sempurna kata Nabi. Orang yang sholat subuh berjamaah, kemudian berzikir, melakukan ketaatan kepada Allah sampai terbitnya matahari, kemudian sholat sunnah 2 rakaat isyraq, dia akan mendapatkan keutamaan tersebut. Setiap hari engkau ada di daerahmu tanpa mengeluarkan uang sepeser pun, akan tapi mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dikabarkan oleh orang yang selalu jujur dan orang yang terpercaya, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tapi ada syaitan di situ yang tidak menginginkan kebaikan sama sekali terhadap kita, sehingga dia akan membuat engkau mengingat pekerjaan-pekerjaan di luar hal tersebut, sehingga engkau akan tergoda oleh syaitan tadi dan keluar daripada pekerjaan, daripada amal perbuatan saleh yang tadi engkau lakukan tadi. Begitulah syaitan. Dia tidak ingin kebaikan sama sekali terhadap dirimu. Akan tapi tatkala seorang tadi melakukan hal tersebut, diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dipermudah. Sedangkan orang yang digoda dan tergoda oleh syaitan, dia akan melakukannya dengan kesulitan. لهذا الشيطان يحسد المؤمن على كل عمل صالح
فيه أجر كثير وفضل كبير من المولى القدير سبحانه وتعالى، يحسد ويشوش عليه حاله حتى يخرج من ذلك. فقد قال صلى الله عليه وسلم: خصلتان أجرهما كثير والعامل بهما قليل. عجب الصحابة، ايش هذا؟ أجرهما كثير وعملهما يسير والعامل بهما قليل. فقال: التسبيح والتحميد والتكبير 33 بعد الصلاة، والتسبيح والتحميد والتكبير 33 قبل النوم، أجره كبير. لماذا العامل به قليل؟ لأن الشيطان يذكره أشياء حتى يقوم ويخرج فلا يفعلها، بالرغم أن العمل يسير والأجر كبير للمولى القدير سبحانه وتعالى، والعامل بهذا قليل لأن الشيطان يوسوس للإنسان حتى يبعده عن طاعة الرحمن ليكثر حزبه ويكون من أصحاب السعير. فإذا تعودت من الشيطان واستقمت على طاعة الرحمن، حينئذ كسرت ظهر الشيطان وأرضيت الرحمن وعملت بسنة حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Begitulah syaitan tidak menginginkan kebaikan sama sekali terhadap orang mukmin. Dia hasud, dia iri terhadap orang mukmin tatkala mereka akan mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan amal mungkin kadang amal tersebut mudah di sisi mudah bagi mereka, akan tapi pahalanya besar dari Allah Subhanahu wa taala. Syaitan tadi hasud, iri, dan dia menggoda orang tadi sehingga dia tidak bisa mengerjakan amal perbuatan tersebut. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW telah bersabda, ada dua perkara yang mana dua perkara ini pahalanya besar di sisi Allah. Pekerjaannya mudah, akan tapi yang mengerjakan itu sedikit. Maka kemudian ditanyakan, apa itu ya Rasulullah? Itu adalah membaca tasbih 33 kali, membaca tahmid, membaca subhanallah 33 kali, membaca alhamdulillah 33 kali, membaca Allah akbar 33 kali tatkala setelah sholat. Juga demikian 33 kali subhanallah, 33 kali alhamdulillah, 33 kali Allah akbar sebelum tidur. Itu adalah dua perkara yang pahalanya besar di sisi Allah, pekerjaannya mudah, akan tapi yang mengerjakan itu sedikit, kata Allah, kata Nabi SAW. Akan tapi syaitan tidak menginginkan hal itu, sehingga dia akan mengingatkan orang yang mengerjakannya tadi supaya teringat beberapa hal, teringat urusan-urusannya dia, disusupkan di situ was-was daripada syaitan, sehingga dia akan meninggalkan amal solehnya tadi dan dia keluar menyambut daripada godaan syaitan tadi. Tapi hendaknya kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari gangguan syaitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kemudian kita menghancurkan upaya syaitan tadi. Kita berusaha untuk menghancurkan punggung syaitan. Kita menghancurkan upaya syaitan tadi dalam menggoda kita, sehingga Allah akan senang dengan kita, Allah akan cinta dengan kita, dan kita telah mengamalkan sunnah daripada sunnahnya Nabi Muhammad SAW. Barangkali ada yang mau bertanya, silakan. Alhamdulillah rabbil alamin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma yanfa'una wa fa'alna al-'amal ma na'lam ya rabbil alamin. Ikhlas ma 'allamna bima 'amilna ya rabbil alamin. Wakfina kull ma yurdi ya rabbil alamin, wa wakfina lima yurdika 'anna warzuqna maqamatan tahjizuna biha 'an ma'asiyah. ووفقنا لكل ما يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك زياده في الدين
وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة ومغفرة بعد العفو عند الحساب وأمان من العذاب وجوازا على الصراط المستقيم الجنة وارزقنا اللهم النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. الحمد لله وصلي وسلم على